أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou'nn titre enn intervansion set apremidi, inshallah, kouma coronavirus, li vwazin ar bonn sante. Dan Koran, nou aprann ki leprofet Abraham, Ibrahim alayhis salam, dir, se Allah, Bondie, ki geri mwa kan mo malad. E dan enn tradision de leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn nou dir, Ya Allah, se twa ki geriser inik. Pena personn ki geri apar twa, geri mwa. Donk, kan mo reflesi bien, mo lavi, li deroul avek bonn sante e parfwa maladi, swivi souvan par gerizon e parfwa, malerezman, dan sertin ka, erezman, non. Lemond avek so Zerizalem, so Vatikan, so Makka, so Madina, trouv li an lane 2020 avek mwins ki, kitfwa, 50% dimoun ki ena lafwa dan Bondie, ki ena lafwa dan Allah, ki ena iman dan Allah. Letan viris frape, bann ki ena lafwa dan enn Bondie inik, zot ena enn laport lor ki pou tape, tandis ki bann ki pena lafwa, letan viris frape, zot trouv nanye dan tou kiksoz. Savedir, mo ena tou kiksoz, me mo nepli kapav servi li kouma normalman mo abitie servi. Par exanp, mo ena mwayin transpor, me lockdown blok tou. E ena finn apel lockdown kouvfe. Boukou kiksoz paret permi kan mo ignoran. Me kan mo kone, lerla mo rekonet diferans. Parski ena enn diferans ant kouvfe avek lockdown. Lockdown, mo ena larzan, ou pa kapav servi. Koumsi mo ena ledan, mo pena manze. Pli tar, kan mo pou ena manze, pa kone lerla sipa mo pou ankor ena ledan. Lemond avan coronavirus, lemond ti fit avek tou sort kalite mwayin, tou sort kalite dispozision. Me avek latak coronavirus, lemond ki ti fit, asterla inn gagn fit partou kote. Asterla mo pe rod kol sa bann fit la avek, mo bizin dir, avek flem. E mo kone parfetman bien ki dan bann flem la mem ena koulou semans. Ki to pou kole? Ador Bondie, fer so rapel, avoy salitasion lor bann profet, fer lasarite, Sa bann kiksoz ki kapav apez koler Bondie, apez koler Allah Taala. Nou ena enn poet grek, so nom ekrir AESCHYLUS, pronons li Aeschylus. So levantay lavi, 525 ziska 456 avan Zezi Kri, avan Isa alayhi salam. Parski kalandriye mars lanver avan Zezi Kri. Savedir, li viv 69 an. Li gagn letan pou dir dan Agamemnon, 90 bann ane avan Isa alayhi salam, 90 bann ane avan Isa alayhi salam, li trouv letan pou dir, bonn sante, li ena enn limit. E maladi, grav oubien pa grav, res touzour so vwazin. Maladi res touzour pros avek bonn sante. Parey kouma lamor, li res pre ar mwa. Mo pa anvi santi li, mo pa anvi rezonn koumsa, me li la, kan li pou tous mwa, li pou tous mwa. Donk, coronavirus, maladi, li res pre, li res vwazin ar bonn sante. Me mo lexanp reste, pou nou terminn sa intervansion la, ki mo pas boukou letan mo lavi, touy mo lekor avek travay pou gagn larzan. Parfwa travay plis ki bizin. Bien souvan travay plis ki bizin. Parfwa fer dominer avek lezot. Bien souvan fer dominer avek lezot. Pran drwa lezot. Zis pou gagn larzan, mem sa. Apar gagn larzan, ou dir mo pa'nn konn nanye. Sel ledikasion ki ou dire mo pretann mo'nn gagne. Mo bizin dir dinamit mo lasante pies par pies. Fer mo lasante exploze, e aster la, kan maladi tous mwa, dan mo vie zour oubien dan mo zour pa tro vie, letan maladi kwins mwa, ser mwa, lerla ki mo depans larzan pou sey gagn lasante. Avan, mo depans lasante pou gagn larzan, aster la mo bizin rod sey gagn lasante ar larzan ki mo'nn amase. Donk, ena maladi, ena lasante. Me dan bann zour difisil, kouma pandemi koumsa, atraver lemond, le rapel de Dieu, zikrullah, li res primordial. E parmi bann kiksoz ki tre, tre for pou moral e ver bonn sante, se dimann Allah Taala dwa, dimann Bondie bann reket e servi Al-Aziz Al-Hakim, le Puissant e selwi ki ena tou sazes. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.